pian, selalu umat pian, dua tangan pian, selalu umat pian, tidur pun pian, mata terpejam, namun kalbu pian, selalu umat pian. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a syafi wa taradi, anta sayyidi rabbal alamin, ya uhailal judi wal karami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmati rasulillah, wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Kembali kita menyambung majelis kita yang sempat istirahat dikarenakan bulan Ramadan malam ini di Majelis Berkat Jaya Abah Mama An-Nur, Kecamatan Timpah, Kalimantan Tengah. Ya. Alhamdulillah kita masih diberi kesempatan malam ini berkumpul. Mudah-mudahan kita semuanya yang hadir di sini semuanya seberataan maupun yang di live streaming lagi menyaksikan senantiasa dalam keberkahan, rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, senantiasa sehat dan al-afiat, dan mudah-mudahan semuanya husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Nah, kita menyambung kajian kita lah. Waktu kita istirahat sebelum Ramadan tadi, terakhir kita menerangkan masalah awal-awal mula-mula yang dibenci oleh Allah Ta'ala. Ya Allah, awal ulun buliki sedikit lah. Awal mula-mula yang dibenci oleh Allah Ta'ala atau Tuhan itu ialah sifat prasangka buruk atau prasangka jahat. Dan sifat ini juga sifat, jika bertadi sifat penyakit batin, termasuk penyakit yang paling tuha. Belum adanya sombong, belum ada ria, belum ada amarah. Pertama kali hal kejadian ini dialami oleh iblis ketika berprasangka buruk dengan menyangka dikiranya inya sujud kepada Adam. Padahal Allah Ta'ala menyuruh sujud mengikuti tata cara ibadahnya Adam. Jadi sangka buruk ini luas lah. Masih banyak lagi tentang sangka buruk nih. Luas panunya. Kita mungkin sedikit demi sedikit kita menjabarkan lah tentang prasangka nih. Yang jelas dulu, pertama dulu jadi bahan renungan bagi manusia bahwa prasangka buruk itu awal mula yang dibenci oleh Allah Ta'ala. Prasangka buruk ini ada terbagi dua bagian. Secara melompati nang hadis dulu. Pertama, suudzon billah.
prasangka buruk kepada Allah Ta'ala. Kedua, prasangka buruk kepada hamba Allah Ta'ala. Prasangka buruk kepada Allah Ta'ala yang paling banyak diantaranya dari kebanyakan manusia, salah satu contohnya berprasangka buruk kepada Allah Ta'ala tadi ialah sering manusia mengatakan dalam hatinya, Tuhan tuh kada adil. Man rencak kalau ucapan itu kada adil aja orang Tuhan kayak ini, kada adil aja. Nya kada tahu hikmahnya. Rencak mau ucapan kada adil kayak ini Tuhan, kada adil. Itu termasuk dibenci oleh Tuhan tuh ucapan. Kayaknya pananawan, kayaknya lebih tahu daripada Tuhan. Ujar Ibnu Arabi, beliau pernah mengatakan, segenting-gentingnya keadaan, meskipun kita dalam keadaan jar Ibnu Arabi, meskipun dalam keadaan yang saat kita lihat saat itu hampir-hampir kada ada peluang, dan di saat itu ia berprasangka baik kepada Allah Ta'ala, ia tetap, Allah Ta'ala, jar Ibnu Arabi, Tuhan akan tetap memberi sesuai apa prasangkanya kepada Tuhan meskipun dalam keadaan yang situasi dilihat tidak ada peluang. Tuhan tetap memberi. Contoh tajapit hutang. Banyak hutang. Mohon secara akal pikir ada kaum bayari lah. Di mana jalannya? Modalnya kada ada lagi. Hutangnya banyak tak sisa. Di mana jalannya? Meskipun dalam keadaan kayak itu Ibnu Arabi, bilanya berprasangka baik, artinya dipikirkan peluang nih hampir-hampir kada ada terlihat peluang untuk membayari. Nang ada di pemikiran dalam hati ini sebuting beneran game udah ini. Tatap ujar Ibnu Arabi, Tuhan akan memberi jalan keluar apabila ia berprasangka baik lawan Tuhan meskipun kada ada pernah kelihatan jalannya. Saking Ibnu Arabi anu akan kayak itu. Jadi boleh kedulah kita prasangka buruk kepada Tuhan. Satu kan tadi yang sering kebanyakan mengatakan Tuhan itu kada adil. Itu banyak benar. Kan orang yang berprasangka buruk kan tadi kan disebutkan loh, kita pernah dulu kita ulangi dikit lah, disebutkan kan awal agama itu mengenal Allah. Awal-awal orang mula hendak mengenal Allah, maka yang pertama harus jiwa yang tenang. Prasangka buruk yang ada di hati itu kepada Allah salah satu sifat yang kada menjadikan ketenangan di dalam hati. Pikiran terus. Mengatakan Tuhan kada adil itu jadi prasangka, kada keresahan batin. Makanya kan orang baik itu senantiasa biasanya dimanfaatkan orang, di apalah, dimanfaatkan orang ibaratnya secara jahir orang baik tuh dipandang kasat mata banyak ruginya, tapi kada ada hikmah Allah Ta'ala tuh maha adil. Kada tahuinya berkat kebaikannya tadi anak cucunya jadi pewaris Nabi. Ya lah, kada tahu, kada boleh mengatakan Tuhan tuh kada adil. Jadilah dua lagi. Ini contoh-contohnya aja. Salah satu bagian seseorang, ya kebanyakan ini lebih banyak lagi yang ini yang kedua nih. Salah satu contoh bagian prasangka buruk kepada Tuhan ialah
asyak, ragu atau khawatir. Tentang rezeki dari Tuhan. Kan prasangka ini banyak cabangnya kalau pernah kita anuakan. Khawatir, ragu, keraguan, kekhawatiran itu bagian daripada prasangka. Makanya ujar Imam Sayuti, seandainya 5 sifat anak kecil tuh ada di orang dewasa tuh jadi wali abdal. Ujar Imam Sayuti. Ulun baca bujur sekalinya. Kakanakan tuh nah ada bisi sifat 5 sifat pada kakanakan tuh. Seandainya 5 sifat pada kakanakan tuh ada pada orang tua tuh jadi wali abdal. Satu pertama aja Imam Sayuti. Kenapa? Layah tamu Nabi amrir rizki. Mereka kada pernah takut dan khawatir tentang masalah rezeki. Kakanakan tuh mana ada yang mikirakan. Cuma kada mikirakan kada juga, bukan kada berusaha lah. Bukan kada begawi atau kada apa, kada aja. Ya kan banyak orang masih saldo tinggi-tinggi di ATM banyak. Duit sudah banyak, usaha tinggi, usaha ganal banyak. Tapi batinnya masih lelah. Kenapa? Karena takutan. Kepikiran. Kayak rasa kurang aja. Rasa gair. Kalau kada payu, rasa gair. Kalau macam-macam kalau ini berenak bang. Tetap berenak kalau ini berenak anaknya kalau juga cuma ujungnya kalonya berbeda. Kalau pas kalau. Kekanakan tuhnya di sini layah tamu Nabi Amr di dalam hatinya tuh kada pernah khawatir masalah rezeki. Tuh kekanakan. Kekhawatiran seseorang dengan menyangka keraguan-raguan rezeki dari Allah Ta'ala itu agak mustahil datang kepada dirinya, itu bagian salah satu prasangka buruk kepada Tuhan. 2, prasifat itu dan prasangka buruk tentang perkara rezeki kepada Tuhan tadi menyebabkan lelah batin, kegelisahan pada diri seseorang tadi. Setahun hidup 360 hari, 24 jam. Inya tuh kada kau ingat Tuhan. Nang ada di pikiran lawan hatinya, nih tupang nang ditakutan akannya nah. Khawatir. Amuninya khawatir, setahunan ninya di dalam pikirannya hanya takutan aja. Kayak apa hendak jiwanya tenang. Gitu lah. Jadi wajar kalau awal mengenal Tuhan itu adalah jiwa nang tenang. Ketika inya kada tenang jiwanya, kayak apa hendak mengingat Tuhan. Meskipun orangnya penyembahyang. Banyak sebagian manusia dahinya tersentuh sajadah, tapi hatinya kada menyentuh sajadah. Hatinya kada ingat lawan Allah. Pakaiannya kayak muslim sebujur-bujur muslim, tapi belum tentunya bujur muslim di sisi Allah. Pikirannya kemana-mana kah? Layau. Kayak Imam Sayuti tadi, 5 sifat kekanakan kalau ada pada orang tua itu sifat apa akan menjadi wali abdal. Wali abdal itu tinggi pangkat. Makanya wali-wali abdal itu luar biasa. Inna abdala ummati je Nabi dalam hadis mun kada hilap. Sesungguhnya wali-wali abdal dari umatku mereka je Nabi. Yadkhulunal jannah, mereka masuk surga bukan dengan puasa dan salat mereka. Akan tetapi mereka masuk surga bisa khawati nafsihim. Mereka dengan apa masuk surga? Dengan sebab di sininya nah. Sesuai perkataan Imam Sayuti tadi lawan apa aja orang yang dipedahkan Nabi abdal dari ummati. Makanya wali itu kan kalau disebutkan dalam Al-Quran, inna auliya Allah bila haul datu anu ada kari membaca mesti ayatnya kebanyakan yang dibaca ala inna auliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun.
Ketahuilah sesungguhnya kekasih Allah Ta'ala itu tidak ada rasa takut pada mereka, walahum yahzanun, dan tidak ada kesedihan pada diri mereka. Orang takutan tuh ujungnya sedih, takutan ujungnya sedih. Orang takutan lawan sedih, maulah jiwanya tenang. Ada mau resah. Bahkan apa nang di ilmu dituntut gin bisa kada ingat nang dipedahkan guru. Bulik saya takut-takon. Tong gurunya kada penyarikan. Gurunya penyarikan bulik takut sariki guru. Kekhawatiran tadi. Nah, jadi kita bulik adalah tuntungan. Ulun sebutakan dua aja. Satu kan tadi dari anakan tadi, pertama layah tamun nabi amri rizik. Nya kada khawatir dengan perkara rezeki. Artinya inya begawi, berusaha, behuma, berdagang, mengantor, pegawai, apapun tugas inya, bila inya dapat bagian rezeki dari Allah, seperti yang kita terangkan di waktu-waktu yang dahulu, inya hanya menyaksikan, menerima bahwa itu adalah bagianku dari Allah. Inya jaga, inya pelihara. Kayak apa inya menjaga supaya cukup, kayak apa inya memelihara supaya kada membawa kepada hal-hal yang kada diridai Tuhan. Tugas inya hanya dua, menjaga dan memelihara. Kayak apa supaya cukup. Bukan kada begawi. Di urusan rasa hati lah, rasa hatinya tadi kada khawatir. Terus yang kedua ajanya, kakanakan tuh bersifat mujtami'ina idza akalu, bila mau makan tuh bersamaan. Kanakan tuh makan, wah raminya makan mie bakar utok sebungkus, wah kira bersamaan. Ya kalau orang tua bisa bawa makan bisa sembunyi, rokok gin. Ambil dikantongin begamat saking pamalarnya. Sabilanya keluar kata sebungkus. Apalagi namanya nyorong. Pemalar, orang sifat pemalar tuh jauh dari surga aja Nabi kan kita kalau dalam hadis. Makanya orang sifat pemalar nih jauh nih jadi wali. Satahu ulun sekian wali nang ulun banyak temui kada ada nang pemalar. Kada mau jadi wali orang pemalar tuh. Bujur ada mau jadi wali. Karena apa? Nabi udah mengisyarat dahulu jauh dari surga aja Nabi. Parak lawan neraka. Tahu Ibrahim menyauti parak lawan neraka aja Ibrahim. Terus pamalar harta kah, pamalar tenaga kah? Sama pamalar nih banyak. Dermawan harta kah, dermawan tenaga kah, dermawan pikir kah? Terus bilanya makan tuh 7 bersamaan. Sebutin lagi nah, kita ingat 3. Seandainya ada pada orang tua, jari Imam Suyuti 3. Wa idza taqasamu tasara'u ila suluh. Amuninya bahwalan lakas bebaikan. Kakanakan kita oleh beranggapan sedikit mbahnya sok hari gue mainan aja pulang orang tuanya benerina melawan akan bakal hai beta tahunan gede berewaan. Melawan akan panjang pang itu amun diuraikan satu persatu, cuman mungkin sampai di situ dulu ulun terangkan supaya lebih artinya perkataan Imam Suyuti tadi bahwa berkaitan dengan prasangka tadi menambah semangat lah kayaknya. Jadi kan pertama tadi ada yang menyangka Tuhan kada adil. 2, layah tamu nabi apa serasa khawatir terhadap rezeki. Ini hal-hal yang gana-gana banyak dalam kehidupan, maulah jiwa manusia itu kada tanang. Laki tanang jiwa, bini kada tanang, takutan. Bocap bini, seandainya ini laki ulun bini kayak ini, kayak apa yang gentar laki nih, ampih tanang jiwanya. Diguyang bini. Kayak besok yang bergentar. Kayaknya kan bini Nabi kan pernah dikirain Nabi itu nombor ucap kita. Seperti yang pernah kita kisahkan dulu, kita terangkan. Pas Nabi habis tamu menjamui tamu makanan. Mun dia bisa kan kayak besok makan. Ada lewat diantarakan Nabi baik-baik. Mengguyang dalam hidup nih suara kayak ini. Terus sampai mana tadi? Petang rezeki. Ulun ringkas sedikit. 2 terus
berprasangka buruk kepada Tuhan dan berprasangka buruk kepada hamba Tuhan sama. Berprasangka buruk kepada hamba Tuhan, ada tenang juga, ada juga resah bener hati ini. Kemana-mana nih kayak risih. Bila kita menyangka buruk, menyangka baik kepada orang semuanya, nyaman bener. Akhirnya pun nang kada baik pun asalnya tetap menjadi baik. Karena sangka baik kita tadi kepada sesama hamba Allah Ta'ala. Ini kita nih macam-macam bang. Kadang kita lawan makhluk lah, prasangka buruk lawan makhluk. Kita nih melihat rupa aja, bentuk rupa aja bisa menyangka buruk. Belum pernah nemu orang prasangka buruk disuarakan. Namanya manusia ini kan takdir dari lahir kan beda-beda. Sudah kita terangkan kalau lah ada takdir mutlak, ada takdir nang disebabkan dari dirinya sendiri. Takdir yang mutlak nang memang bawaan lahir. Pernah melihat kejadian melihat orang tuh hanya orang seumpama takdir dari lahir bemata memang dari Allah Ta'ala, tapi bilanya bemata rata kainnya, bila memandang muka kainnya pandangannya tuh kahiga dijadikan Tuhan. Soalnya betamun orang kayak itu Fon mudir singlar rajur bahasa kita weh. Jadinya bila bisa pindah motor aja muhanya kahiga, jalannya lurus. Orang nang kada bisa berprasangka baik kada lawan hamba Allah Ta'ala, muntung lalu menyambut hak. Ning ini jer mata kahiga, sidung tur maju ke muka mata kahiga cangang jer. Disitulah bila kada mengaji ilmu agama tak keluar kalimat nang kada baik, tersambat. Hanya ilmu ini adalah hayatul qalbi, kehidupan hati. Bila kada ilmu agama hati kada hidup. Kalau pang sebagian prasangka manusia, kebanyakan manusia itu mengatakan sugih dahulu dan banyak dahulu duit bahwa batin itu tenang. Ada contohnya, nambahnya banyak ada alami. Tetap kada tenang batin. Kan manusia tuh nyangka sugih dulu duit banyak hanya kanang jarang ada. Contohnya banyaknya orang sugih guring di ranjang nang larang, rumah ganal, saldo kada kau dihitung lagi, tapi kayak kalilo kayak bingung. Orang apa nyumbahyang resah batinnya, lelah. Kenapa? Ternyata ketenangan jiwa itu pertama dulu menuntut ilmu untuk menghidupkan hati. Dan jiwa nang tenang itu nang pertama adalah hilangnya salah satu yang dibenci sifat oleh Tuhan tadi, ialah prasangka buruk. 3 tadi kepada makhluk, bebulik pulang kepada Tuhan. Contoh kepada berprasangka buruk lagi kepada Tuhan ialah salah satunya berprasangka buruk kepada Tuhan tentang takdir. Itu kebanyakan manusia juga yang dialami oleh manusia, kada menerima apa yang ditentukan oleh Tuhan ini. Karena kebanyakan kebaikan dari Allah Ta'ala itu untuk hambanya itu kebanyakan kada sesuai dengan akal manusia. Jalannya mengarah kebaikan tuh kada sesuai banyak dengan akal manusia. Manusia banyak kada menerima. Menurut manusia akal pikirnya nang baik tuh kayak ini, tapi dari Tuhan beda. Ketika Tuhan mentakdirkan beda, nah mulai hati memprotes menyangka buruk lawan Allah Ta'ala. Nah jadi simpel lah, langsung ulun di sini nyebutakan bahwa mengutip perkataan Nabi kepada Sayyidina Ali. Jar Nabi kepada Sayyidina Ali, ya Ali, apabila hendak menghilangkan prasangka buruk itu pada hati, biasakan dan hilangkan, kurangi, bahkan hilangkan 2 perkara pada diri seseorang tadi. Lalu Sayyidina Ali bertakun, ya Rasulullah, yang pertama apa?
Ujar Rasulullah, ya Ali, yang pertama hilangakan sifat ketujuh bercanda. Maksudnya di sini bercanda yang kada bermanfaat. Jadi kita melawak kah? Makanya di Makkah tuh kada ada kalau video melalawak kada ada kok. Tidak. Bagaya tuh boleh. Mahibur kawan boleh, asal ada manfaatnya. Pama bagaya mahibur kawan itu boleh. Tapi bagaya aja asal bagaya nang nilai dari bagaya tadi kada ada nilainya. Ya biasa tadi lior tadi bebuang kada jadi pahala. Kan kayak itulah contohnya melalawakan. Melalawak nang kada ada manfaatnya. Amun mahibur bagus, mahibur membahagiakan orang. Kan banyak contohnya bepanti-pantir nang bagagaya nang kada ada manfaatnya tah. Mun ada manfaatnya bagus. Kayak itu ya Ali aja Nabi. Kalau ya jersin Ali pulang, ya Rasulullah nang kedua pang nampak saya kiranya hilang prasangka. Nang kedua ujar Nabi, hilangakan pada diri orang yang hendak menghilangkan prasangka buruk tadi ialah sifat nang kedua jer Nabi, sifat hilangakan hendak merasa menang terus pada diri. Merasa menang nih contohnya bilainya berilmu merasa pak alimnya kan halus loh kok, halus. Dan ini butuh kepada kesadaran yang tingkat tinggi untuk diri sendiri. Ada pepatah mengatakan gajah di diri kada melihat, nyamuk di luar diri melihat. Gajah sin ganal pada diri, parak saurang kada melihat. Ini butuh tingkat kesadaran ng diri. Bujur-bujur inya kuat mau koreksi dan menyadari pada dirinya tadi. Diliatinya hatinya tadi, adakah inya merasa paling alim? Bilainya berkumpul merasa paling pintar. Bilainya berharta merasa paling sugih. Bilainya kenapa lagi? Urusan bobo bungasan merasa paling bungas. Merasa paling sifat rasa merasa tadi bang. Artinya kan menang terus. Orang nang besi sifat nang itu pada hati, ketika inya jatuh kepada satu kesalahan, pasti mencari pembelaan. Kada bakal untuk mengakui itu salah, kemudian menyadari dan merubah. Kada bakal. Yang dicarinya apa? Alasan supaya menutupi salah tadi. Karena inya kada hendak kalah. Hendak di posisi menang. Padahal jika diakui salah dirubah, apa salahnya? Ya lah. Makanya ini butuh kepada tingkat kesadaran yang tinggi kepada diri. Butuh tinggi. Merasa tadi. Rasa paling harap. Umpama bisa bemasak, merasa paling harap bemasak. Makanya semasa dua sifat itu ada aja Nabi berat hilang prasangka tadi. Pikir-pikirakan bujur juga dari dua sifat nang disarankan Nabi untuk menjauhi dan bahkan menghilangkan tadi itu semuanya buah dari prasangka. Tabang buahnya, mati pohonnya. Kayak itu kalau hukum kabunnya lah. Tabang buahnya, nabang pohonnya kata kawa buahnya dulu putik. Akhirnya apa? Kada berbuah lagi nya, mati pohon. Bagamatan Nabi melajari tadi. Kembali pulang dari Ibnu Arabi kepada perkataan Ibnu Arabi. Ujar Ibnu Arabi, orang nang di hatinya tadi merasa sifat ada masih sifat ingin merasa menang atau ketujuh menang, merasa harap tadi. Orang itu jar Ibnu Arabi dalam segala hal apapun kada mau berhasil.
Berdagang kada mau berhasil, berusaha kada mau berhasil, berhuma kada mau berhasil, hasilnya kada maksimal. Bebini kada mau berhasil juga. Nah lagi belaki kada mau berhasil, kenapa nambini anak menang terus? Ada akun kalah. Bila dipedahkan salah, cari pembelaan dulu alasan. Jika diakui salah, kenapa maksud lakiku tadi? Oh ini nah, kok ubah? Maaf yang lah, ulun berjanji mau ubah nah yang lain. Nyamannya habis perkara. Tapi karena hendak menang terus, ulun kededak itu, ulun anu bener bak kancangan dulu. Jalaki, janang laki daripada bakal terus baik aku berjauh dulu bawa betanang kemana kah lo berokok. Boleh kan sampai bakal kada mau tercapai dalam segala hal apapun, kada mau tercapai. Jadi pertama Nabi berpesan kepada kita, hilangkan kebiasaan malalawak karena kada ada manfaatnya. Melawak met muha kawan pina karucutan masa mau hajar. Mana ini jer datang jer, niatan apa gaya bepandir. Tang di mana jer? Muha potongan kada mandi kayak tiwadak di kuracak ya. Niat hati kan tetawan kawan diga. Tapi mahibur itu kok bukan mahibur, itu mahina. Nah, mun benyanyi gotong royong, nah sanang, nah tuh mahibur tuh. Nah, sesuatunya tadi kawal lah dipertimbangkan. Nang kadeda manfaatnya aja dilarang oleh Nabi, apalagi nang jat sampai mahina. Begayanya tuh mahina. Maginnya boleh menyambut kekurangan orang tadi apabila ada sebab. Boleh nyambet. Tapi amun kadeda sebab, ada boleh nyambet. Contoh, ada orang mencari alamat. Di mana jurang? Pengen tahu lah jurang rumah Amat. Amat mana jurang? Amat banyak di sini. Amat cincin, amat gambung, amat galuh, amat jukung, banyak. Tersambet amat gambung. Orangnya lamak umpaman atau orangnya baulah waroti gambung seumpama. Di sini ada pang nang talamak nyimak ada lamak bener. Lain amat gak jadi, lain maksudnya lah. Kalau ada kesamaan. Seumpama orangnya baulah roti gambung, amat gambung seumpama. Atau tersambet apakah dari fisik kepala kah sampai batis tersambet kekurangan. Masalah lamak tuh lain kekurangan, malah lamak tuh sehat. Boleh menyambet, oh Ahmad anu tuh kah nang orangnya kayak ini kah, boleh medahkan kalau ada sabab. Tapi mau kada ada sabab kada boleh disambet kekurangan orang hanya untuk begagayaan. Itu menghina namanya. Nang kada menghina aja kada dibulihakan. Dan ada solusinya dua. Mengurangi bulu lucu. Nang kada ada manfaatnya. Nah sampai sini lah. Ada nang diusulakan kan. Ada usul di komentar kalau kan ada bapak. Prasangka lawan waspada berbeda. Waspada itu bagus. Waspada diri kepada hamba Allah dan waspada diri kepada Allah. Waspada diri kepada Allah itunya berhati-hati. Waspada itu hati-hati ngarannya. Kehati-hatian inya kepada Tuhan tadi gair kalau tajarumus kepada hal-hal yang kada baik itu bagus. Waspada lawan hamba Allah patuh kada datang umpama na minjem duit orang ini pinama anehan kita patuh kada na minjem duitnya banyak bener umpama jadi kita waspadai patuh kada itu kada apa-apa kada prasangka buruk. Di bawah daripada itu jatuh kepada prasangka buruk. Kada menginjaminya duit tadi itu nah waspada kada apa-apa. Ada usul kah? Bila ada usul Dede lah,
ada apa-apa ada dah berarti. Mudah-mudahan artinya yang malam ini hadir ataupun yang nonton lewat streaming, mudah-mudahan mudah dipahami lah malam ini, bahwa orang nang benar-benar hendak selamat kepada jalan akhirat itu kadada orang nang dibenci Tuhan. Orang nang dibenci Tuhan itu siapa? Orang nang membisi sifat prasangka buruk. Sifat prasangka buruk itu menjauhkan seseorang kepada ketenangan. Nah ini terakhir ulun mau nganokan. Sebuting lagi. Yang paling berbahaya orang bisi sifat prasangka buruk itu, orang itu akan berbicara dengan sesuai prasangkanya. Nah ini yang menjadikan perpecahan banyak. Memicu perpecahan. Tanpa ada bukti nyata. Mbah melihat lawan orang nang modelnya mbah melihat beselisih tadi, orang tadi berpikiran gak jadi kada tarawa tarangoti pas kada melihat inya merawa, padahal orang tadi banyak pikiran apakah jadi tak kada melihat kah entah kaur kah mata, berkali-kali kejadian kayak itu, sekalinya orangnya pindah kau penglihatan kaur timbul memandam tuh bibinian tuh kuat bener biasa kayak itu prasangka buruknya kena dipandirakan tuh. Orang tuh jer lalu lon aku jer mau harus tahu lon aku jer kenapa sarik jer kena mengambang tuh, apalagi nang terjadi masalah bedahulu orangnya kada bakal tujuan bedahulu. Bila udah kada bakal tujuan bedahulu ini nilai baiknya kada ada sama sekali di mata nang kada katuju tuh buruk tuh bang. Bila sudah berbicara sesuai prasangkanya tanpa ada pembicaraan yang memang keluar dari mulutnya masing seseorang nang disangkanya tadi, itu bahaya benar menjadi pemicu perpecahan. Kesana kemari nah mau umber. Untung orangnya betasawuf, mun betasawuf, oh ada bagus nah ini bakal jadi anu baik kau tanggulangi. Orangnya kada makai tasawuf ya nang kesana kemari. Dahulu leh babulik ke kisah anu tadi, keterangan nang Sayyidina Ali tadi merasa menang tadi. Ulun dulu pesantren waktu sekolah di seberang lah sambat luar negeri gitu ya, suah aja tuh kayak orang juga ya kalah, artinya sekolah tuh kalau luar negeri juga sampai tuh. Jadi ulun dulu awal-awal pertama di pesantren itu rame yang namanya bahsul masail. Bahsul masail itu mencari hukum dalam kitab fikih, hukum-hukum yang baru-baru kemudian nih dicari apa hukumnya. Umpat ya ulun bahsul masail terus. Kena ke perpustakaan masuk cari hukum-hukum. Duduk kena bepandiran. Bana pangarannya nih adu argumen. Wah saya kong mengancang baka karasan. Sadar ulun tadi ya Allah julun. Ketika ulun mengancang bahsul masail dengan argumen ulun tadi juga baik pang ilmu nang dipandirakan. Cuma di hati ulun merasa manang. Argumennya waktu itu sebenarnya masalah talak gantung. Talak menggantungkan talak kepada sesuatu. Si laki mau capakan kepada bini. Ikam bini aja nang laki. Bila pisang tuh buruk, ikam mau ceraikan. Jatuh cerai kah ada? Atau si bini laki tadi bocap ka bini, ikam bila menyubarang parit nih nah, saking kasarikan non bini ikam salangkah aja nyubarang parit nih, jatuh ikam talak. Napa hukumnya? Cari. Wah saya kong argumen kayak ini. Panas hati deh mati ulun nih. Ada hendak kalah juga, hendak aku palinnya nih, aku paharatnya pikih. Aku anu, ya Allah julun sadar. Mulai itu ulun menutup kitab fikih. Puk ulun tutup kitab fikih. Lari ulun kepada sirah lawan tasawuf. Di situ mulai mengenal Nabi Muhammad. Mulai jinjah-jinjah mengenal Nabi Muhammad. Tasawuf pemakaian hati. Jalan untuk menuju ma'rifat itu kan harus tangganya 7 dulu. Nanti hilangkan dari nafsu amarah kan, nafsu lawamah, mulhamah. Salah satunya sebelumnya tadi prasangka. 7 ukubat namanya, 7 rintangan di dalam kitab Manhajul Abidin teh. 7 rintangan. Nah, hendak menuju jiwa nang tenang tadi hanya supaya untuk mengenal Allah. Jadi ulun merasa manang, ulun baundur ya. Ampe ulun 4 argumen tadi.
Karena kada kawa menguasai diri, merasa paling pintar bang. Jadi wah ini mun ditakoni orang pikir ada jawaban. Dia kada dapat mencari lo kitab. Sempat stop ke waktu itu, tapi akhirnya balik kayak juga pulang. Cuman di situ hanya kada terasa nyaman di ilmu agama kayak itu, nah hanya semata-mata pikih aja. Ketika sembahyang merasa paling penyembahyang. Tulak ke masjid melihat orang kada ke masjid, menyambut ke orang ke masjid, merasainya paling ibadah. Di situ itu salah satu sifat yang disuruh oleh Nabi mengurangi bahkan menghilangkan. Ayo bila ada lagi sampai sini lu kita ya lah. Sambung pulang kada karasaan sejam. 10 menit lagi sejam. Ini prasangka ini kena membuahkan banyak benar. Gugurnya ke amarah kayaknya tersinggung. Orang tersinggung tuh karena nyangka buruk kamu. Kenapa jadi orang tersinggung tuh nyangka buruk? Ini tuh ada paham apa nang dipandirakan orang. Orang berpandir kayak ini tersinggung. Ini tuh ada paham maksud orang tuh apa? Langsung aja menyangka buruk, makanya sarik. Makanya pungkalanya akarnya harus disambat di saat disambat dipadahkan sifat ini sifat mula dibenci oleh Tuhan. Karena ini bakal berbuah banyak. Berbuah ke sifat, berbuah ke penghidupan, ke jalan hidup, kada ada ketenangan, keraguan macam-macamnya lagi. Ayo sampai sini dulu lah. Mudah-mudahan kita panjang umur, sehat, walafiat. Amin ya rabbal amin. Ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana wa ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. A'tina ya Allah mahabbataka. Beri kami rasa cinta kepadamu ya Allah. Beri kami rasa cinta kepadamu ya Allah. Beri kami rasa cinta mencintaimu ya Allah. Dan jadikan pada hati kami ini ya Allah, Engkau sebagai tujuan kami semata-mata dalam hidup ini ya Allah. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya dzal jalali wal ikram. Jadikan perkumpulan kami ya Allah perkumpulan yang Engkau sayangi, perkumpulan yang Engkau ridai ya Allah. Dan jadikan perpisahan sekeluar daripada tempat ini ya Allah, Engkau pelihara kami ya Allah dari segala sesuatu yang tidak Engkau ridai ya arhamar rahimin, ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala